Iti panagsikog na ta anak ti Diyos. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw iti kanan mi iti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan mamanubot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakesan. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itaken ton oras, ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itaken ton oras, ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itaken ton oras, ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itaken ton oras, ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itaken ton oras, ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po may sus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itaken ton oras, ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po may sus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itaken ton oras, ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po may sus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itaken ton oras, ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po may sus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itaken ton oras, ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po may sus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itaken ton oras, ti papatay niya. Gloria Tama, kanta na kanta Espiritu Santo. Kasi po nga na ikasanto, may titaken ti agnanayon nga wan tinggana. O Jesus ko, pakawanan ng tibas-basol mi, ispala na kamtapoy sa dinyerno. Iturong amin nakarawat sa dilangit, nang nanguro natin makasapol unay ti kaasim. Ti may kadwa, ang naragsa ka misteryo, dahil susok na Virgen Maria, ni Isabel, amasikog idikin ni San Juan Bautista. Amami nga dakat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito, iti kanan mit patinayon ngal daw. Pakawan ng tibasol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamat baybayan nga manukot ti sulisog, isalakan nakam kataan nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikati na yung gasatan, kadagita amin na babae, na yung gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Isus. Santa Maria nga nati Diyos, kakasada kami ang managbasol, itakin tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikati na yung gasatan, kadagita amin na babae, na yung gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Isus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakasada kami ang managbasol,
itakan tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya na Apo Diyos sadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagita amin na babae, na ingasatan met tibungat ityan mo na Isus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itakan tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya na Apo Diyos sadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagita amin na babae, na ingasatan met tibungat ityan mo na Isus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itakan tun oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya na Apo Diyos sadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagita amin na babae, na ingasatan met tibungat ityan mo na Isus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itakan tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya na Apo Diyos sadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagita amin na babae, na ingasatan met tibungat ityan mo na Isus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itakan tun oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya na Apo Diyos sadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagita amin na babae, na ingasatan met tibungat ityan mo na Isus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itakan tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya na Apo Diyos sadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagita amin na babae, na ingasatan met tibungat ityan mo na Isus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itakan tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya na Apo Diyos sadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagita amin na babae, na ingasatan met tibungat ityan mo na Isus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakan tun oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya na Apo Diyos sadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagita amin na babae, na ingasatan met tibungat ityan mo na Isus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakan tun oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ti Diyos Anak, kan Diyos Espiritu Santo. Kas di panganay kas tanto metag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa infierno. Iturong mamin na kararwat sa dilangit, nang nanguruna ti makasapol una iti kaasim. Ti may katlo anaragsak ka misteryo, dadi pinangipas ngay ni Virgen Maria, ti anak ti Diyos, iti rukib sa dibilen. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko mga tinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnaken mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw ito iti kanen mi iti patinayon ngal daw. Pakawanan dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isalakan nakamket ti amin na dake. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na kasatan ka digiti amin na babae, na kasatan may tibungat dyan manapo may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na kasatan ka digiti amin na babae, na kasatan may tibungat dyan manapo may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na kasatan ka digiti amin na babae, na kasatan may tibungat dyan manapo may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na kasatan ka digiti amin na babae,
nain kasatan matibong at siyama na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itagan ton oras, ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikati na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibong at siyama na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itagan ton oras, ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan matibong at siyama na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itagan ton oras, ti papatay niya. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan matibong at tiyan mo na apo may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itagan ton oras, ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan matibong at tiyan mo na apo may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itagan ton oras, ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibong at tiyan mo na apo may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itagan ton oras, ti papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan matibong at tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itagan ton oras, ti papatay niya. Gloria te Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasli po nga na ikasanto, may titagan tagnanayon nga wanting gana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kamta po'y sa infierno. Iturong amin nakararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ti kaasin. Iti may kapat anaragsak ka misteryo, dahil di pinangidaton ni Virgen Maria ken maladaga nga Jesus, iti templo sa di Jerusalem. Amami nga dakat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinagan mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw ito iti kanalmit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamkat iti dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadaken ka, sikati na kasatan, kadagita amin na babae, na kasatan, met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasida kami ang managbasol, itakan tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadaken ka, sikati na kasatan, kadagita amin na babae, na kasatan, met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasida kami ang managbasol, itakan tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadaken ka, sikati na kasatan, kadagita amin na babae, na kasatan, met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasida kami ang managbasol, itakan tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadaken ka, sikati na kasatan, kadagita amin na babae, na kasatan, met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itakan tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadaken ka, sikati na kasatan, kadagita amin na babae, na kasatan, met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itakan tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadaken ka, sikati na kasatan, kadagita amin na babae, na kasatan, met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol,
itakan ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na po Diyos sadaken ka. Sikato na kasatan, kadagita amin na babae, na kasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakasida kami ama nagbasol. Itakan ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na po Diyos sadaken ka. Sikato na kasatan, kadagita amin na babae, na kasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasida kami ama nagbasol. Itakan ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na po Diyos sadaken ka. Sikato na kasatan, kadagita amin na babae, na kasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itakan ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na po Diyos sadaken ka. Sikato na kasatan, kadagita amin na babae, na kasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Gloria, Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itakan ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ti Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasti punganay kasanto metag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbason mi, ispala na kam tapoy sa dinierno. Iturong maamin na kararwat sa dilangit, nang nangruna ti makasapol unay ti kaasim. Ti may kalima ken maudi ang naragsak sa misteryo. Didi pa nakapukaw tubig nga Jesus ken pa nakasarak damat lang di templo ti Jerusalem. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumtang ko matipagariam, matumpal ko matnakem mo dito'y daga, akas sa dilangit. Itlem kadakam tardaw ito, iti kanan mi, iti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kadakami. Dinakamet baybayan, nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan kadigita amin na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakan tan oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan kadigita amin na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na apo mi a Jesus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakan tan oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan magtibungat siyan mo na po may Jesus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakan tan oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan matibungat siyan mo na po may Jesus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakan tan oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungat siyan mo na po mi a Jesus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakan tan oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungat siyan mo na po mi Jesus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakan tan oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan matibungat siyan mo na po mi a Jesus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakan tan oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungat siyan mo na po mi a Jesus. Santa Maria, nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakan tan oras, ti papatay mi.
Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae na yung kasatan, may tibungat siya manapo may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakan ton oras, si papatay niya. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae na yung kasatan, may tibungat siya manapo may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakan ton oras, si papatay niya. Gloria tama, kanta nak, kanta Espiritu Santo. Kasi po nga na ikasanto met itakan ti agnanayon ngawan tinggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbason mi, ispala na kam tapoy sa dimperno. Iturong mamin ang kararwat sa dilangit, nang nangunat makasapul unay ti kaasin. Salve Rena, inati kaasi, biyag sami kinenanamami, salve sikat kararagan mi, da kami ang napagtalawan nagleba. Agpapakaasi kamken ka sumasenek, agsangsangit iti daga papaguluan. Ala kumakatalik mi, talyaw mo kadakam tamatam anang asi, ketinton malpasa tayo pamagtalaw, ipakitam tu kadakam ni Jesus, abindito mabungat tiyan mo. Umanang asi, umanaken, unasamit na Berhen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa ngay natin Diyos. tapno may kari kami kadagiting karkarin sa Kristo, anak mo kanapumi. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong anak mo. Ingon udan na kami kadagiti gungguna tagnanayon a panakaisalakan. Ipay mo kadi ababayan ti panangpanpanunot mi, kadagiti misteryo na santuan unang rosaryo na Berhen Santa Maria. Tuladan mi ti ginaunda, ket magunod mi dagiting karida, gapumet kaen ken Kristo nga apo mi. Amen. Daydayawan tayo, itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen.
I want ma'am. Correct. Di ka ba? Napanam niya dira ba? Nag-labs na pa yun. Okay. Di ka.
Naimbag nga rabii tayo amin kakabsat. Iti daytoy arambak misa, kaduen tayo misa pagyaman, ti wedding anniversary da Paz and Wilson. Michael Cabaya, Eufrosina Gasmen del Castillo, Margarita Real Sekretaryo, misa pagyaman ti barangay official ti Dinaratan, misa pagyaman ni Corazon Gonoloon para iti daras a panagimbag na ken para ti salunat ti pamilyada. Percy del Castillo ken ti pamilyana ken para ti salunat ni Luz Gasmen. Kastamet nga intay karkararagan ti kararwa ni Jose Fedelito Sagun. Tumakder tayo. Ito'y daw ngay narami ti Apo. Umay kayo, nagragsak tayo, katayo amin nga umili. Ti Diyos sa nasudi, tuyal daw napili. Daytoy tiyal daw nga inarami ti Apo. Umay kayo, nagragsak tayo, pagitilang ket gitara, matukar tay agkanta. Inangay kay itay sana, nagragsak kay kemana. Daytoy tiyal daw ay narami ti Apo. Umay kayo, nagragsak tayo, nagkabuhamin iti amo, di balay ni ken pigsa. Amin nga ipakin ginawa, sa lunat biyag ken pigsa. Daytoy tiyal ay narami ti Apo. Umay kayo, nagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo pa, iti kararag tayo, ti pagyaman ni Presi Gasmen del Castillo, ni Margarita Real Sekretaryo ken ti pamilyana, Daruni ken Pinky Biag, da Jed ken Benitaro, da Gordon ken Lois Bruce, kastamo ti panikar kararag, ti kararua ni Hostina Ilyorin. Kakabsat, da tayo na awagan tayo, bagi ni Kristo, tanagbalin tayo a Kristiyano, babaan ti bunyag, da ito'y tinagan tayo, nga nailangitan, da ito'y tinagan tayo, nga maikapang iti Diyos, ibiyag tayo, da ito'y akin a Kristiyano, da ito'y tikarit na, ti agbalin a Kristiyano. Tapno nga rod may karita ang makirano, tinasanton a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo, ida. Iti si bababawi anakem, kunatayo agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat ta ikakaasi dakuma, iti Apo tayo a Diyos.
Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kad kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Di amor
Diyos, siti kagatan, yan tagisiksaw, Yesu Kristo ti Santo. Siksikaw ako, siksikaw ikawagwag, ititimpuyong ti Espiritu Santo. Et iti gloria iti Diyos Amamen. Gloria iti Diyos iti kagatan. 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 Kumararag tayo. Manakabalin a Diyos, kasidigan ti panakaipas ngay ti anak mo, dawaten mi tani Kristo, anaayat anagbalin a tao iti tiyan ni Virgen Maria, ket magipagbiag iti tao. Ipaay na kuma ti kaasi na kada kami anano mo nga adipan mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Daytoy may basa na adaw ti libro ni Propeta Malakias. Kastoy ti kuna ti Apo aman nakabalin amin. Ibaon kunto ti babaunek amang isagana ti dalan ko. Laat to nga umay ti Apo asapsapulen yu iti templo na. Umay to ti babaunen asegseggaan yu ket ipakaamunan to ti tulag ko. Ngem siya sinon to ti makaibtur iti aldaw nga yaay na. Siya sinon to ti makalasat inton agparang. Mayarig to ti apoy amang gugur ti landok. Ken kaslan to naingel asabon. Umay to amang ukum kas iti manggunggugur iti pirak. Guguran nanto dagiti papadi, akas panakagugur ti pirak ken ti balitok. Tapno idadagda iti Apo ti umisu adaton. Maay ayon to ti Apo kadagiti daton nga idatag dagiti tattao ti Huda ken Jerusalem. Kasi ti panakaay ayon na kadagiti daton iti napalabas. Ngem sakbay ti yaay tinaan naindaklan ken nakaalalilaw nga aldaw ti Apo. Ibaon kunto ti Propeta Elias kada kayo. Pagkakapyaen nanto dagiti amma ken dagiti anak. Tanu saan siak ti umay ket dadaelek ti pagilyan yu. Daytoy ti sao ti Apo. Salmo responsorio. Tumakder ket tumangad kayo taasidegan ti pannakaisalakan yu. Isurom kanyak dagiti daldalan mo o Apo. Wen ipakaamum ida kanyak. Isurunak nga agbyag kas mayanurot iti kinapudnom. Tas sika ti Diyos amang isalakan kanyak. Nalinteg ken naimbag ti Apo. Isuro na dagiti managbasol iti rumbeng a pagnaanda. Iturong na dagiti napakumbaba iti nalinteg adalan.
ket isuro na ida iti pagayatan na. Iti ayat ken kinapudno, idalan na ida. Dagiti amin amang mga nurot iti tulag ken bilbilin na. Gagayem ti Apo dagiti agtulnog ken kuana. Ket patalgadan na kadakwada ti tulag na. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Dimteng ti panagpasngay ni Elizabeth, ket inyanak na ti maysa nga ubing a lalaki. Nadamag dagiti kaaruba ken kakabagyan na tinakakaskas daawa kinaimbag ti Apo ken kuana, ket nagipagragsak da amin ken kuana. Idiwalo nga aldawen ti maladaga na panda pinakugit, kayat da kumaapanaganan iti Zacarias kas ken ni amana, ngem kinuna ni inana, saan Juan ti maipanagan ken kuana. Wen angem awan met kabagyam nga agnagan iti kasta kinunada. Sininyasan da ni Zacarias tapno amwenda ti kayat na ama ipanagan iti ubing. Dimawat ni Zacarias iti pagsuratan. Juan tinagan na, insurat na. Anyan asidda da amin. Iti daytamet la akan ito makasaumanen ni Zacarias ket indaydayaw na ti Dios. Nagbuteng dagiti amin na kaarubada. Nagwaras da iti adamag kadagiti amin, adiso iti kabambantayan ti Judea. Anyan to nga tati pagbalinanda ito nga ubing, kinunkuna dagiti amin anakadamag, nalawag ngamin nga dakenkwana ti pannakabalin ti Apo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. At dagiti panawon nga naduma-duma ti panagpanagan ti tao. Di ayan mi idi no mabalbalin, iso nga da kami nga agkakabsat na kami nga kwa, no mabalbalin maalala ta ijay kalendaryo. Ngam siyak na yan nakak ti April 18, perfecto kin honoryo nakakabil ijay. Nga po tanang nengak to kano, inala da ijay 19 taupat la alitra, RUFO, RUFO, awampay palayaw naman, nga mabalin nga pang shortcutan. Kasay, kalendaryo na mabalbalin kanya, may idi kalendaryo, idi kuan addan idi, or idi katikista ako, no sino na artista, iso ti may sursurot.
Uso ni Rambo, bunyagan da padi ka, inya Rambo ko na kaya mo agbaling nga Rambo ta anak mo ko na bunyagan na. Nagado nagajay na duma-duma, tatan di pay mauawatan ti kiti nagnagan ti ubigan, jak pay mabaliksan. Dagitay apok ang tilay panagan nyo. Dagitay pala panagan ti Rufo kung kunak na. Adya mauawatan nagajay nagnagan na, numno mo to sagdudwa saggaysa. Tintumula agminar itan, itong dumakil ka ka, jay tumula palayaw mo ti ibagada, yan ti panaganda kanyam, riting, pultak, yan naganan uging, kunadan tumula no nangisit, kadagya tumula ti na puor, no padasam ti agpuor, kagbalikan tumula nga puor, ngumadadyayan mi na may mayat, nahilig ti panpanagan, ori dagya puna, dagya anak na mangrugi amin ti Renato, Rolando, dagayay, Regina, jay mat babae ayaw Regino, jay babae mag Arsenia, Arceli, di Amin. Ngek. Kanyo latapat yun Anya naganan. Nagan, kanyada, that's why Mary, nakaado nga Mary, hindi panawon ni Apo Jesus. Kitaan nyo ka, Maria Magdalena, basta Maria aming kanyada. Na Maria nga anak ni Cleopas, kasi asawa ni kasi no Maria, pagtitinawidan tinagan kanyada. Isungan ni Zacarias, idi agbay maiyanak ni ay mapabunya mapakugit kas lapan naka idaton ije templo ni mapabunya mapanaganan ni Juan. Zacarias ko mati ipanaganda ta, Zacarias garud pagtitinawidan. Kakunana awam makabagyam, ay awam makabagyam agnagan ti Juan. Kaya nangalan dati pagsuratan, anya ti imbaga na, insurat ni Zacarias, Juan tinagan, nagsidaaw da aminan. Idinalpas dahi nga na imbaga ti anghel kini nadusa garod ni Zacarias, numalagipyo, idi mangpupuor ti insenso ka, hangka mamati Zacarias kunana, agumel kanto aging gana amatong palamin dati insaok. Idi napanaganan ng ti Juan, nagsublin dayjay, pagsasaunan dayjay. Di napasamak no apaya nga nagsubli nagumel nga rod ni Zacarias ta kunada awam magkabagyam Juan tinagan na anya nga minti meaning ti Juan kanyada gift of God is gracious managparabor ti Dios dayay sagot ti Dios dayay ti kaya nga sa uwan ti Juan kita imagine gamin mo ta 75 years old nga aganak managparabor ati Diyos. Kala kumamo no 75 years old ka, kakaisuna ngayong karkarigatam tinagbaling nga balasang, idi 17 ka, nakatexmate ka tilakay. Di pa laman nagparabor ti Diyos. At least na ikamat mo sakbay ka pumusa yan. Nang kay maawan ng tinamnama. Dapay namnama yaw. God is gracious. God is God's gift. Punana day jay. Huwag kanya tayo, muna, alwadan tayo, dagiti ipampanagan tayo. Dagiti ubing, taapaya, iso ti ibiyagda. Yung panaganam ti bastos mo, kagitaan nyo mo tayo pampanagan nyo mo, panaganam ti Jesus ta anak mo. Ayan na ni Jesus, di jay makiap-apa, nabartak. Anya mo ta, Jesus ka nabartak ka makiap-apa mo, alwadan nyo mo, ang atilay pampanagan nyo. Ayan na nininyaw, nakibugsing di eskwela. So ni Mayoray, bagbagak ngagsingsingpat ka, ninya tanagan mo, kunak ngarod kanya na. Ninyo, panaganan tinyon, saan tuman nakibugsing ka, mga man nakibugsing ni Apo Jesus. So alwadan nyo di ipampanagan tayo. Ngamin, anya naganan? Napatagtinagan, kanya tayo. Kadagiti daduma ka, at dapay, dagitay panatiko, amin nga meaning tinagnagan bilangan da pa niya letra na santo mabalin nga ipanagan da at meaning na kadakwada. Ngamda tayo anya ti may kuan tinagan kanya tayo kada tayo nga Ilocano ka. Dijay ko nakaagminar ti kwa. Laklakayan ton nagpintas tanagan na ka tintulat tanagan nan ka suwako kasjay. Suwako sangol. Basta na tayo nya da biyag mi ko madyayan mi ka kasjay ti nya naganan palayaw isunto ti agmin minarin hanto nga maikaten ngam apa yang ngamin tinagan anyaman ti pagnaganan tayo idta west tinagang kanyada ka da shorte
The shorter, the better. Kalakan niya tayo. Adamag kanya tayo. Talo, di ipanagan mo. Po, grade 3, di na pa may isurat na, na. Kalakan niya tayo, napatig. Ngam amuyo kakabsat, adda common name tayo, anya datoy. Datay aming nga nabunyagan, adda common name tayo. Dayeti karit na kanya tayo. No, addaman biyag tayo, may iti local nga impanagan na kada tayo, adda palayaw tayo, ngam adda common name tayo. Anya dayay, no Juan, kung anakin ni Juan ka managparabor da tayo mag-Kristiyano. Dayeti common tayo aming, Kristiyano ka, wen. Kadagiti kakabsat tayo nga Muslim, Muslim ka, wen. Roman Catholic ka, wen. Kristiyano ka, wen. No, haan. Anya ti common name tayo, Kristiyano. Anya ti kaharit na mo ti kina Kristiyano. Daytan, bagbagkatem tanagan mo a Kristiyano. Bagbagkatem tanagan mo nga Kristiyano, da kayo pa'y mat. Ito ayan tayo gapot, ado ti sa bali apamati, Katoliko. Padasam nga hanga ibiyag ta nagan mo ang Katoliko, Katokliko kayo kunada. Katokyo. Iti bagadan no hamo nga maibiyag, nanda makita DJ kinakatolikom, kin DJ biyag mo, Katokliko kayo. Nagadot i-identify na kanya tayo. Iti kina-Kristiyano nga, iyaw awis na kanya tayo. Iti panangyawis, iti dito biyag nga na Kristyanuan. Nasayaat nga kababalin, nasayaat nga galad. Haan lang nga Kristiyano. Nagmayat ko akulait. Akulait ka pa iya. Mapabasol di kina akulait mo. Kaslan to aminan nga akulait. Elektor ka pa iya. Dayay, sumurot. Pahadi ka pa. Nakarkaron. Pahadi pa kung nadanto kanya ko. So nga jak une rum-rumor ang kabubutang. At danagan tayo. Nga masapol nga daytoy, nohan nga agbagay, dayjay nagan, ken dayjay aramid tayo, iso ti pakadadaulan tayo, iso ti pakadilawan tayo. Nohan nga mahantay maibiyag, kas pangarigan ti kina-Kristiyano tayo, iso ti karit na ti panangibiyag tayo, ta madadaul tayo. Madadaul dayjay maipanagan kanya tayo. Kada tayo nga kunana, nagpintas pa yun lang nga Kristiyano. Kristiyano kasla ko man na imaldit laeng na may mayat man di address na kumanga bagina kayo ni Kristo. Kasla may mas kayat ko man di jay, the body of Christ. Tunggal awatem tinasanto na komunyon ka, ti bagi ni Kristo. No kunana ko Amen. Awatem. Nakagamur kanyam. Amoy ti nakagamur. Nya English na nakagamur kanya tayo tabagi ni Kristo, idinabunyagan tayo, nakaraman tayo ditan, nakagamuren je bagi ni Kristo kanya tayo, dadtoy kanya tayo. Habang nga umawawat ka tinasanton ako munyon, paspasanton na ka, dayiti karit na, kanayon mo nga awatan ni Apo Isos, iso ti maiyali. Amo iti maiyali, na kumano je badom kuno dablo nga nailaok je puraw ka maalyan. Maaliyan dahil agbaling nga di kakulkulor na nagmayat ko mga di iyawag na nga bagi ni Kristo. Amen. Kano kanayon mo nga awaten, iso ti maiyali kanya mon, haan lang nga na ganun. Kristiyano ko nadan, ngam di kini bagi ni Kristo no ko nadan, haan lang nga na ganun. Ni Juan kin panagan dalaengan, kano Kristiyano, kasla Kristiyano kalaeng, to distant ko maiti katatao. Ngam no kunada da tayo maawagan, managanan tayo ti bagi ni Kristo, tinasanton a misa, tinabagi ni Kristo, haan lang nga naganen, naibagin. Iso nga haan laengan nga karkariton na ti kababalin tayo, no di ison ti biyag tayo. Tano ibiyag mo ti kina-Kristiyanom, kunana ka you are trying your best nga agbalin a Kristiyano kadagiti galad ni Kristo, kasla na ununag ti panagkitak no kunana nga bagi ni Kristo, bagi na kan. Haan laengan nga ibiyag, haan laengan nga padasen nga aramidan no di biyag kuman ti adda kanya tayo. Iso nga anyaman ti naipanagan kada tayo. Adamot title tayo. Educator, maestro, padi, engineer. Tano no agiinom mo dagiti daduma ka engineer, doktor. Title nagan amin da kita. Ngam ti common name nga napinpintas kano Kristiyano kunana. Kariton na ka nga mangibiyag ti ka na Kristiyano.
Kaya ti bagi ni Kristo, we are the body of Christ, He is the head. Kasla na ununag nga panunutan nga, haan laengan nga padpadasem nga ibiyag no di agbibiyag king ka. Naununag nga kaipapanan, naununag nga meaning na kumadayjay kina Kristiyano tayo, ti agbalin nga bagi ni Kristo. Kinagalas nga talaga nga kitaan no, kanayon mo nga awatin ni Kristo, bigat aldaw malam, nadamisa umay ka, bilib pa'y na apo pa ti kagagat mo nga umay makimisa. Dagiti daduma kunadan ko kurang mula belon ta agmadre ka. Nakanayon da. Ngam di jay ngay ugali kin di jay kababalin kin biyag. Makitkita da nga tanga isi ka bagina. Mariri na da nga tanga sika ka agbibiyag ni Kristo king ka. Naununag nga karit di jay. Uri siya nga padi karit kanyak. Ado na kiti gundaway nga hang kumaaramid amin, ado ti pagkapsutan, ado ti pakabuungan ti ulo, ado ti panunutan. Haan nga may sa nga tao, haan nga may sa nga barangay, ado. Takas di ti biyag mi nga papadi, panunutan kay amin. Nudaduma malipatak mo ti agbibiyag nga bagi ni Kristo. Nudaduma karit mga kankanayon kuma manipod makariing aging gana nga maturog, aging gati tagtaga inap kumaka bagi ni Kristo. Nagmayat ko mga amin nga aramid tayo ka maibagay ka. Daduma ka siyempre tao tayo mat, mamanag tayo mat. No daduma ka mabanbanog tayo mat. No daduma mapuyatan tayo mat. No daduma ka nagrigat nga ibiyag. Ngaman niya tiyaw awis ni Kristo kada tayo. Haan laeng akadi nga nagbiag nga gaputamang mangan umang angis magmagna. Dahil tayo kumaa addaan rago. Lively. Alive, lively, nabiyag. Halang nga nabiyag ang dito agkukutil. Dama agkukutil nga nabiyag. Dito ko masira rago. Dayjay. Tataman na, Kristiyano. Tipoon kin gaputi kina Kristiyano tayo. Rambakan tayo. Umadanin. Dua lang rabiin. Nya tata. 23, 24. Ay, 21, 22, 23. Dua lang nga. Ngay maikawalo tatan. Dua pa nga parbangon. Kanukit kitaan tayo. Umadanin jaram rambak tayo. Rumagragsak di puso. Kanayon ka nga agkomunyonan. Adda nga tapagpagnaanan. Adda nga tapagbaliwanan. Mariri na nga tadagiti kaaruba tayo nga adda epektunan. Kala ko man nag-antibiotic tayo nga 7 aldaw. Adda nga ta dandani malpasen, adda nga tan makarinaan dan wano isupay lang iso day di katangsit kada kinaman naging bubukod mo sakbay ka mga ruging agnobena. Anyala day tanganagan nga kina Kristiyano kada kina kuno awan lati pagbaliwan nan. Karit ka kabsat. Salsaludsudan tayo mo lati bagbagi tayo, datay ti mang saludsod, datay ti makakita, ken datay ti makaammo, adda pagpagnaan ni Kristo. Kada pagpagnaan ti bagi ni Kristo kanya tayo, hanla ka di ang anagan nga Kristiyano, na may mayat ka para kanyak lang na may mayat nga awag na ko mga karaman at ti bagi ni Kristo. Nagmayat ko mga dengdenggen nga, mariri na da nga, ni, isuna, karaman ti bagi ni Kristo. Nagmayat nga ta dati nga simbaanan no kunada ka ni dati nga dagitoy kapudpudno nga mari na nga bagi ni Kristo. Alakarit, awis, panangibiyag. Agsubli tayo aking Kristo, uray pa no agkaratinag, agkaraisina tayo king kuana, karit na lata, agsubli tayo lata king Kristo. Maawagan tayo nga rod nga bagi ni Kristo. Kararag asap-asap. Kumararag tayo ket intay datag iti Dios nga apo tayo dagiti kang runaan akasapulan tayo nang runa iti daytoy a tiempo ti panangururay. Ti panangururay tayo ti mangisalakan kada tayo. Awagan tayo nga rod tinagan ti apo tapno paraburan na tayo ti adu a bendisyon ket kuna tayo iti tunggal panggep na ilangitan nga ama patgam kad dagitoy on-onnoy mi. Agpaay ken ni Santo Papa Leo, dagiti obispo ken papadi, tapno babaen ti panangi lungalugda, agsaknap kuma iti sangalubungan iti naimbag adamag. Isu iti idadateng iti mesyas, iti baet tayo ket babaen iti patulad da, mabalinan dagiti tattao iti agdalyasat nga agturong, iti danat ti panagbabawi ken panagbalbaliw. Kumararag tayo iti apo.
Agpaay kadagiti opisyales iti gobyerno tayo, nang nangruna kadagiti mangidadaulo ti barbarangay ditoy ili tayo a Salcedo, isuda kang runaan a makakitkita iti pudno a kasasaad dagiti tattao, tapno agserbida akas rangtay a mangidanon iti arungaing kadagiti addaan ng atngato asaad, kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo, a mariribok gapu kadagiti adu a pakakumikuman ti biag. Tapno babaen iti panulong iti Dios, masarakan da iti sungbat kadagiti problema da, kumararag tayo ti Apo. Para kadagiti kakabsat tayo nga agtatrabaho iti balasiw iti taaw, dumuras kuma ti pamilya a napanawan da, ket di da kuma mabaybayan ti pamati da iti Apo. Kumararag tayo ti Apo. Intay pa'y iraman ngay kararagan dagiti kakabsat tayo ang mapukpukawan iti pamati. Silawan ken tarabayan kumati Espiritu Santo ida amang patibker iti dayta pamati babaen iti naununeg apan nakaawat maipapan kadagiti sursuro ti simbaan. Kumararag tayo ti Apo. Aguli magtayon tayo matdawatan dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo. Amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, nailangitan nga ama, patgamkad dagitoy on-onoy mi. Managayat nga ama, sapay kuma, tanakasagana kami ang makisinarag iti yaay ti dongdongwem nga anak mo, ket agragu kami kadagitoy di mabilbilang a bendisyon, gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Tumiken ka, Apo, sagsagot mi anano mo, pagyaman miken ka, managparamon nga ama, watem pasantem ida. Tinapay pasantem ma, kenday tuyarak daytay daton miken ka. Abang supapak mitudong mo, tinapay pasantem kuma, kenday tuyarak daytay daton miken ka, ket sabay la kuma amay kariday ti padayag, apang supapak mit pinadong mo. Idaton miken ka, Apo, nagragsag mi nga anak mo, magyaman miken ka, nagparamon nga watem pasantem ida.
ken day tuyarap daytay daton mi ken ka ket sapay lakuma amay kariday ti padaya apang supapag mit kinadungo Kumararag tayo, kakabsatap no da tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamat apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo, insongsong mo, daytoy a sakripisyo, tapno iso, tinapalongduan a pagdaydayaw miken ka, aramidem ko mga rod, tadalusan na dagiti nakem mi, ket yasideg na kam, ken ka, tapno mapudnuan minto arambakan, di pan nakaipasngay ti mangisalakan, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno na ya may kari katrumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Isu nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista, inwaragawag na nga si dagti aynan sana impatuldo idi nga addan. Katimat laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti inna pan nakaipasngay, tapno masangpatan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Kanan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pan nakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo Dios, sakiti amin napaswan. Di langit kandagan na muna, iti pakay daydayawan. Sana, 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 sana hindi ka ngatan. Sana, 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 sana hindi ka Pudnoon ay apo, biig ka akinasanto, kat sikati gubuayan, ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi gandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida nangalay ti kalis,
nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon at tulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, haramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Galiti daytoy at tinapay mga kamli, iti daytoy akalis uminom kami, iparang-arang ni di papatay mo, wapo ang ingay di iyay mo. Iti ngarot panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kaalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kata empaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka, dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan kat parayrayom ti ayat na anayusan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto, iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga use nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amin at sa ilangit, madaydayaw ka, tinagan mo, dumten ka, ipagarian
Dawatin mi kan kaapo ti salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi. Ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon ang ilto. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan kwa na ti kapya ken panagkaykaysa. Si ka nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, emti may salaeng nga sa mapaimbag ton ti karon.
Kumararag tayo. Apoy paay mo kada kaasi, tait dem te kapyam kada kami, at tinaraunan tinailangitan a parabor mo. Tapno itiya ay tay ayatem nga anak mo, maikari kami asumabet ken kuan na asumsumged dagiti puso mi itinadyosan nga ayat, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag, ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo a pagbiit. Pagyamanan tayo dagiti instant nga sponsor tayo dagiti barangay officials, gaputa dagiti Sangguniang Bayan kamadamati na irana madamati pay programa da dita ala pagyamanan da kayo. Kakabsat intono parbangon ti sponsor tayo taga Sisa Santa Teresita sa iti Rabii dagiti kakabsat tayo nga lektor. Tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon ti ayat ken kapya ti Apo. Ragsak